Hello, ripengrang, nisoenggipa sakantikon ia angni gnigipa channel-ona rimchaksotaia. Da·alo na·simangni thumbnail-o nikgimin gita anga na·simangni ia gariko show ka·na gita nangnikenga. Jera na·simang Alto K10 all model VXI-ko na·simang sandiengachim, na·simang ia gariko nina gita man·gen. Ia garini condition indakpile namenga. Beben na·simang ownership-ko nigenchim ong·ode ia gari fourth owner ong·aha, nigenchim ong·ba ia da·ona kingking jakkalenggipa gimikan me·chikni jakkalgipa rara ong·a. Uni gimin ia gari indakpile namenga, na·simang nina gita man·gen. Jerangan na·simang ra·na gita sikenga, indakgipa gari condition namako, original color-ko, aro unbaksanaba na·simang re·baemingna an·tangtang test drive ka·enion ma·sina gita man·gen mo. Ripengrang, na·simangna video baksa na·simangna explain ka·e bon·jolna nangnikenga. Iara baita model, baita bilsini, aro unbaksanaba baita damara mo. Degenba ripengrang, na·song ia gariko nikenggipan ia model de uan 2011-ni model ong·a, aro ia ownership-ko niatgenchim ong·ode da·o angni atchutanggipani gari iade. Degenba atchutanggipani garini, atchutanggipani bimungon donga. Degenba uko me·chik demechikgiparangsa jakkalaia. Uaba bang·jamo bajar re·ruranasan jakkalaia, gisepo bachiba bachiba re·a, uasan ong·aia. Degenba na·simang ia gariko nina sikenchim ong·ode nina gita man·gen. Gari indakpile tip top, mingsakoba na·simang tarina gita nangjawa. Aro ia da·o jakkalenggipa ownership-na skangba me·chikrangsa jakkala. Unigimin gari condition indakpile namenga aro original color dongenga, na·simang re·bae test ka·bo, na·simang mamungkoba mingsakoba tarina gita nangjawa. Unigimin ripengrang, garini damkode indake aganatenga, garini damde 255 aganatenga, degenba garini dam 255 ong·genchim ong·oba, na·simang agan golpogrikgenba komina gita man·gen aro melia damo na·simang ra·angna gita man·gen mo. Jerangan na·simang namnikgenchim, na·simang nina sikenchim ong·ode contact number screen-o katengipa na·simang call ka·na gita man·gen. Garini giminba na·simangna details-o anga na·simangna agantalate video-koba na·simangna mesokatenga mo.